Nyowe enshonga yangye eri aha bakazi. Abakazi bari baakwata omuriro, Vice President, Sipiika, Prime Minister, Vice bati ahaiguru abakazi bariyo nibaberekyera kwonka ahansi nooreeba ngu tibagizire bata? Tibariyo. So hati omuntu orikwenda kuyamba abakazi, imwe ab'ahaiguru mwagizire amaani, amaani ago mugasindike ahansi muyambe abakazi ab'ahansi. Otherwise twaguma aha trend egi, nimuza kubura abakazi abaragire bata? Abarayongyera ahaiguru. Nyabo ningambira ab'ahansi ngu ab'ahaiguru mugire muta? Muhurire. Niiwe ndiyo ningambira. So mutemu amaani kureeba ngu mwayamba abakyara aba. Ahabw'okuba kimwe ekirikureetera abakyara aba obutakora gye ahansi aha, enamba y'okubanza ebi mwaba nimwenda kubishereka, hariho issue ya doboro resources. Omukazi takubaasa kusiga omwana we nayenda school fees ngu yaaza kukwata sente kuziteeka omu karuuru, tarikubaasa. Omukazi takubaasa kusiga omwana arwaire akabura kumutwara omu irwariro ngu aze kuziteeka esente omu karuuru.